Бүгүн кутурҕан күнэ, бэс ыйын 22 күнэ дойду дьонун-сэргэтин сүрэҕэр хара бээтинэ буолан хаалбыта. 74 сыллааҕыта фашистскай Германия саба түһэн, Саха сириттэн 62 тыһыынча киһи ыҥырыллан баран 34 тыһыынча саллаат олохторун толук ууран эргиллэн кэлбитэхтэрэ. Бүгүн ийэ туһугар эйэ туһугар турууласпыт дьоммут сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйэн тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн кыайыы болуоссатыгар уурдулар. Олег Колесов салҕыыр. Бэс ыйын 22 күнэ. Саха дьоно бааһынаҕа үлэлии, оҕо аймах сөтүөлүү, сайыҥҥы үлэ түбүгэр сырыттахтарына, кыырпах да былыта суох халлааҥҥа эмискэ этиҥ эппитинии сэрии диэн ыар тыл дуорайбыта. Мария Петухова оччолорго 11 саастаах эрэ кыысчаан, оҕо сааһа үлэнэн солбуллубута. Өҥүрүк куйааска сөтүөлүү сылдьар оҕолору дьону ыҥыран ылан, ыар сураҕы кэпсээбиттэрэ. Биһигини дьоммут бөһүөлэк оҕотун хомуйбуттара 21 оҕо буолбуппут, оҕустар Күлүмэннээннэр оо дьэ эрэйбитин эрэйдээн көхсүбүтүн хайыта тыытан ытыы-ытыыбыт дьэ оҕурдук үлэлиир этибит. Сэбиэскэй Союз салалтата күүстээх, дьону түмпүт буолан кыайыы кэлбитэ дэһэллэр ытык кырдьаҕастар. Аҕа дойдуларын көмүскээн эдэркээн уолаттар кыргыттар уоттаах хонуур тутугар охтубуттара, сураҕа суох сүппүттэрэ. Биһиэхэ эйэлээх халлааны бэлэхтээбит сырдык тыыннарын толук урбут дьоммут үтүө ааттарыгар сүгүрүйэн, сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Биһиги дойдубут салайааччылара, биһиги армиябыт полководецтара саллааттары бүүс бүтүннэрин сүрүөхтэригэр туруоран, төһөлөөх үлүгэрдээх улахан уонунан тыһыынча заводтары, фабрикалары илин эҥээргэ көһөртөөбүттэрэ. Фашистскай Германияҕа тугу да хаалларбат иһин охсуһуу улаханнык ыытыллыбыта. Ити барыта 4 сыллаахтан аҕалаан өстөөҕү тохтотон кини чугуйар бириэмэтигэр биһэ армиябыт вот итиспитэ. Бүгүҥҥү күн дойду дьонугар улахан суолталаах. Хаан тохтуулаах, элбэх өлүүлээх-сүтүүлээх, Аҕа дойду Улуу сэриитин ыар дьылларын кэлэр көлүөнэ ыччат өйдүөхтээх, хайдахтаах курдук эрэйтэн кыайыы уһансыллыбытын билиэхтээх. История быһыын сэгэтин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэр, ытык дьоммут ааттарын үйэтитэр биһиги ытык иэспит. Хос эһээм Ноговицын Гаврил фронтка баран сэриилэспитэ. Берлиҥҥэ дылы тиийэ сылдьыбыта. Кэлбитэ. Оттон туохха дылы эми Япониялар эми түспүттэр эми Оттон эми кэлбитэ. Дьокуускай олохтоохторо республика салалтата ытык бэтэрээннэрбит көхтөөх ыччат махтанан сүгүрүйэн туран бу миитиҥҥэ кытынна. Сэрии хас биирдии киһини таарыйдаҕа, ким эрэ аймаҕа, эһэтэ-аҕата, эйэлээх олоҕу турууластаҕа. Бэтэрээннэрбит үтүө ааттара өлбөөдүйбэт, сырдык ааттара умнуллубат. Саныыбыт, өйдүүбүт. Олег Колесов, Юрий Филиппов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Манын тэҥэ бүгүн Дьокуускайга Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүн уруйдуу өссө биир кинигэ күн сирин көрдө. Саха сирэ хаһыат уонна медиа холдинг Якутия тэрилтэни кытары бииргэ үлэлиһилэрин түмүгэр Өлүүнү кыайбыттар өлбөттөр диэн кинигэ 500 тиражтаах бэчээтинэн таҕыста. Кинигэҕэ ааҕааччылар ахтыылара, суруктара, редакция айар үлэһиттэрин ыстатыйалара бэчээттэннилэр. Сэрии сылларын оҕолоро, сэрии тулаайахтара, судаарыстыба өттүттэн өйөбүллээх буолууларын, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ хас да оҕолорун сүтэрбит ийэлэр сырдык ааттарын үйэтитии боппуруостарын көтөҕөр кинигэ сылтан сыл суолтата дьириҥээн иһэрэ саарбаҕа суох. Кинигэ автора Иван Ксенофонтов бу биһиги редакциябыт бүттүүнүн түбүктээх үлэтин түмүгэ буолар диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Биһиги бу кинигэни өссө Кыайыы 65 сылтан саҕалаабыппыт. Кыайыы уопсайынан сэрии толоонугар даҕаны уонна тыылга бииргэ кыттыһан ситиһиллибит улуу кыайыы буолар эбит. Онон холобур бу буойуннар, охпут буойуннар сэрииһиттэр тустарынан элбэхтик суруллар, этиллэр. Биһи билэбит, киэн туттар буойуннардаахпыт сахалар. Оттон бу тыылга үлэлээбит өйдөөхтөр эбит. Биһиэннэр барахсаттар. Саха дьахталлара. Төөлөөх сүтүгү көссүбүттэрэ эбит. Биэстии, алталыы оҕолорун сүтэрбит ийэлэр бааллар. Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгэр уу ситимэ тардылынна. Маныаха бу уу техническай буолбакка, ыраастанар буолан иһиэххэ да сөп буолла. Захар Ботусов кэпсиир. Самаан сайыны уруйдуур үрүҥ тунах ыһыахха ыҥырыллан ыраах, улуус биир кытыы нэһилиэгэр Кыргыдайга айаннаан тиийдибит. Кэлбит биир сүрүн сорукпут бу нэһилиэккэ сайыҥҥы уу ситимэ үлэҕэ кииритин үйэтитии. Кыргыдай нэһилиэгэр Бүлүү улууһугар суох сайыҥҥы уу ситимэ үлэҕэ киирдэ. Уопсайынан бары да тыа нэһилиэктэригэр иһэр уу боппуруоһа кини хаачыстыбата сытыытык турар. Кыргыдайга киирбит уу ситимэ уратыта диэн ыраастыыр оборудование туруоруллан, ыраас ирдэбилгэ эппиэттиир ууну оҥорон таһаарар станциялаах. Кыамтата чааска биир куубу оҥорон таһаарар. Ыраастыырын таһынан уу састаабыгар компоненнары эбэн биэрэр. Техническая вода диэн буолбаха и иһэр ууну кытта сибээстээх бу оборудование. Бу көрөҕүт бу дьиэтэ оҥоһуллан турар. Манна очистной оборудованиета икки аҥаар мөлүйүөннээх этэ. Онно оҥоһуллан уже билигин бэлэм турар. Уу боппуруоһа анализ көрдөрөрүнэн олох мөлтөх. Күөллэр киэннэрэ. Ол иһин бу маннык толкуйдааммыт бу маннык улахан үлэни оҥордубут. Бу проект уопсай сыаната 14 миллион солкуобай. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота бу тыа нэһилиэктэргэ үлэлиир проега уонна улуус, нэһилиэк бюджеттарыттан үп көрүллэн улууспутугар суох станция үлэҕэ киирдэ. Икки хас сылтан дьэ бу саҕаланан бу үлэ сөһүөр туран ото чахчы бу мотуор дьиэҕэ бары тэрилэ кэлэн үлэлээтэҕинэ туох да мунааһыах биһи доруобуйабыт тупсар турукка киирдэ диэммин этиэхпин баҕарабын. Инники кэлэр көлүөнэ ыччаттарга чахчы туһалаах үлэ уонна тэрил оҥоһулунна. Улууспутугар биллэр урбаанньык Константин Егоров уу ситимин тардынан дьарыктаммыта балай эмэ буолла. Ол гынан баран маннык ыраастыыр станциялаах ситими саҥа оҥорбутуттан үөрэ кэпсиир. Биһи тэрилтэ уу тардыытынан дьарыгырбыта балачча 5-6 сыл буолла. Онтон бу Кыргыдай нэһилиэгэр ураты олох атын водопроводы киллэрдибит. Бу очистной станция адьахада уникальный. Республика маннык тарбахха баттанар очистной станция баар. Бу нэһилиэнньэ доруобуйата үчүгэй буоларын туһугар маннык сыаналаах оборудование кэлэн турбута үөрүүлээх. Киһи доруобуйатыгар туһалаах ыраас уунан хааччыллыбыт Кыргыдай нэһилиэгин олохтоохторо бу станцияны толору кыаҕынан үлэлэтэн туһаныахтара диэн эрэнэбин. Сонуннарга Захар Бутусов, Леонид Менкяров, Юрий Рожин, Саха телевидениетэ, Бүлүү. Ньурбаттан алта көс тэйиччи сытар Таркаайы нэһилиэгэр үүтү астыыр сыах таһаарылаахтык үлэлиир. Сыах үүтү чугас эркин нэһилиэктэртэн тутар, үрүҥ ас арааһын оҥорон таһаарыыга опыттарын кэҥэтэн иһэллэр. Лина Семенова кэпсиир. Таркаайылар сүөһү сылгы кыстыгар оттор-астара тиийэн этэҥҥэ күөххэ үктэнэн, бааһынай хаһаайыстыбалар хомуллан Киирэп учаастагар баар сайылыктарыгар тахсаары бэлэмнэниллэр. Инники сылларга курдук үүттэрин былаанын толорор кыаллар буоллаҕына үрдэтэр сыаллаахтар. Быйыл үүт хаччыта 19 сокуобайтан 30 сокуобайга тиийдэ. Ол хуотугар быйылгы государственнай көмө үрдүүрэ сабаҕаланар биһиэхэ. Үүт аһы оҥорон таһаарар сыах Таркаайы уонна Киирэп нэһилиэктэрин бааһынай хаһаайыстыбаларыттан, чааһынайдартан, чугастааҕы Хаҥалас, Маар нэһилиэктэртэн үүтү тутан үрүҥ ас хас тарааһын оҥорон таһаарыынан дьарыктанар. Байар кооператив салаата буоларын быһыытынан, Байардар бары наадалаах оборудованиенан хааччыйан олороллор. 312 тонна үүт былааннаахпыт. Былырыын 400 тонна үүт туппуппут. Уонна бу 2014 сыл сентябрьтан молочный сыах буолан үлэлии олоробут. Бу кисломолочканы күүскэ үлэлээн эрэбит. Бу өрүс бэтэрээттүүн нэһилиэктэр барыларын хааччыйан олоробут. Ол таһынан өссө Ньурбаакилларын маҕаһыыннарга туттаран атылыыбыт. Бааһынай хаһаайыстыбалар сыллата тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин граныгар киирсэллэр. Быйыл Мария Алексеева оройуонтан 10 киһи кыттыбытыттан үс кыайыылаах иһигэр киирсэн балтараа мөлүйүөннээх сертификаты ылан үөрүүтэ, махтала муҥура суох. 800 тыһыынчаҕа сүүһэ тылаһыы диэн уонна 300 тыһыынча туох диэн хотон тутуута диэн реконструкция диэн миэнэ. Нэһилиэктэргэ ынах сүөһү ииттинэн үүт туттарыы сүрүн дохуот. Манна үүтү астыыр сыахтар таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ үрүҥ илгэ үрүлүйэ устарыгар төһүү буолар. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Чурапчы улууһун Маҕаайы алааһыгар республикатааҕы тохсус олоҥхо ыһыаҕын түмүктүүр сиэрэ туома бэҕэһээ толорулунна. Киин түһүлгэҕэ мустубут 26 улуустан уонна 14 дойдуттан кэлбит уоннан тыһыынча ыалдьыт иннигэр икки аҥар тыһыынча сиэдэрэй таҥастаах артыыс дьүһүйүүнү көрдөрдө. Үөрүүлээх түгэҥҥэ национальнай бырааһынньык сүрүн күрэхтэрин бастыҥ оһуохайдьыты уонна олоҥхоһуту быһаардылар. Ол курдук олоҥхоһуттарга бастыҥнарынан Дьокуускайтан Марк Данилов, Үөһээ Бүлүүттэн Михаил Шамаев уонна Чурапчыттан Мария Сивцева ааттаннылар. Кинилэргэ Парижка барар путевканы туттардылар. Онтон саамай бастыҥ толорооччу аатын Юрий Борисов сүктэ, кини Лада Гранд массыына күлүүһүн тутта. Оһуохайдьыттарга бастыҥ таһаарааччынан Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Егор Егоров ааттанан Синтай тракторынан наҕараадаланна. Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты быйыл 4 тыһыынчаттан тахса устудьуон бүтэрэр. Бу үөрэх дьылыгар кыһыл диплому ылар туйгун выпускник ахсаана 400-тэн тахса. Бу күннэргэ университекка үөрүүлээх быһыыга-майгыга кыһыл дипломнары туттарыы сиэрэ-туома буолла. Ордук элбэх туйгун үөрэнээччи үп, экономика, педагогическай, техническэй үөрэх кыһаларыгар баара биллэр. Биһиги 2010 сылга университет бастакы первокурсниктара буолбуппут. Онон этиэххэ сөп, биһиги бастакы дьиннээх федеральнай таһымнаах университет выпускниктара буолан турабыт. Бу бэһис курстары бүтэрбит бүтэһик специалитет курс. Онон университетка биһи киирбиппититтэн уже федеральный университет буолан турбута. Онон таһыма үрдээн, студеннары өйүүллэрэ элбээн испитэ. Ол курдук студеннарга элбэх повышенная стипендия, араас дойдуларга үрдүк таһымнаах студент университеттарга стажировкалар элбэхтэр этэ. Ону таһынан студеннар үөрэх эрэ өттүтүнэн буолбаккалар, туох баар бэйэлэрин дьоҕурдарын сайыннарарыгар элбэх баҕайы программа бөҕөтө баар буолан, киһи студеннуу устудьуоннуу сылдьан үөрэх өттүтүнэн буолбакка, туох баар араас эйгэтинэн барытынан сайдар буолан турардаах бүгүҥҥү күҥҥэ. Уус Алдан улууһа тэриллибитэ 15 Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаан Ньургуһун инбэлииттэр обществолара аан бастаан доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо аналлаах культурнай-спортивнай фестивалын киэҥ тэрээһиннээхтик ыытта. Сиһилии биһиги Уус Алданнааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Урукку сылларга доруобуйаларынан хааччахтаах дьон спартакиадалара бу быйылгы курдук киэҥник ыһыах түһүлгэлээх ыытылла илик этэ. Онон кытта кэлбит дьон сүргэлэрэ көтөҕүллэн туран кытыннылар. Биһиги спартакиадабытыгар 12 нэһилиэктэн кэлэн кыттыыны ыллылар. 70-тан тахса участник. Уонна бу манан сборная команда Чөркөөххө ыытыллар республиканскай фестивальга, ону кытта от ыйын саҥатыгар республиканскай спартакиадаҕа кыттыыны ылыахтара. Күрэхтэһии ыһыахтыы ыытыллар буолан, кыттааччылар биэс культурнай көрүҥҥэ уонна спорт сэттэ көрүҥэр илин-кэлин түһүстүлэр. Инбэлииттэр диэмиэххэйин. Гош буолуоххайын. Тон унутан барытан хохтоохтук кыттыаххайын. Кэлиҥҥи кэмҥэ харахтарынан көрбөт уонна мөлтөхтүк истэр дьоҥҥо анал күрэхтэр ыытыллыбыттарын таһынан, сүһүөхтэринэн мөлтөх дьоҥҥо сүүрүү күрэҕэ күрэх былааныгар киирбитэ адаптивнай спорду сайыннарыыга төһүү күүс буолла. Бу күрэххэ Уһун Күөл бөһүөлэгиттэн Мария Пестрякова кыайыылааҕынан таҕыста. Сүһүөхтэринэн мөлтөх мөлтөх инбэлиит дьоннор бастакы сүүрүү күрэҕэр бастаатым. Инникитигэр маннык күрэхтэһии баар эбитэ буоллар өссө хайдылаах үчүгэй буолуо этэ. Уонна маннык улууска хаҥа тэрийдилэр маннык күрэхтэһиини. Бу курдук доруобуйаларынан хааччахтаах дьон олорон хаалбакка эт-хаан өттүнэн сайдан, күннэтэ спордунан дьарыктанан, олоҕу кытта тэҥҥэ тутуһан хардыылыылларыгар улуус дьаһалтата болҕомтоҕо ылан сөптөөх усулуобуйалары тэрийэр. Нария Башкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Салгын уччалы таһарны көрөн, көрсөххө диэри.